Ako kalab. 1,000 billion. Kasurati ko naman. Oy. Tapos si Nanay, 1,000 billion. Si Ate Jan, 1,000 billion. Kuya Clay, 1,000 billion. Tapos si Claudio, 1,000 billion. Yate. Grabe yung love mo sa kuha. Di masulod sa... Babaya ng bad words niya. Sorry po. Sabi ko ba, kanang katong love mo sa kuha, di masulod sa troller. Sa sobra kadaghan. Dad, highest owner si Troy. What? Highest owner si Troy. Galing siya, no? Og si Mikey. Opo. Okay, sige, masyag-study. Kapag study, si Roblox. Lakaw dayo, no? Pag Roblox, pag ayop na Roblox. Asa mo adto karan? Lupon. Pwede lang ka mag-apas pero ihatod ti ka. Thank you. Ang over pa si, ano? Ipak imong pinsa. Yup. No. Thank you. No. Love you. I love you.